Nora Kanamush. Un ami. C'est vrai. Pour un instant, je laisse tous nos grands problèmes profonds. Je me dédie monstre en laisse. J'irai sur le char des griffons. J'en descends. Je mets pied à terre. Plus tard, demain, je pousserai plus loin encore dans le mystère. Les strophes ouvrent les phares. Mais l'aigle aujourd'hui me distance. Sois tranquille, aigle, ou t'atteindras. La strophe n'est plus qu'une stance. Meudon en place dans dehors. Je suis avec l'onde et le cygne, dans les jasmins, dans Floréal, dans juin, dans le blé, dans la vigne, dans le grand sourire idéal. Je sors de l'énigme et du songe. La mort, le joug, le noir, le bleu, l'échelle des êtres qui plongent dans ce gouffre qu'on nomme Dieu. Les vastes profondeurs funèbres, l'abîme infinitissimal, la sombre enquête des ténèbres, le procès que je fais au mal. Mes études surtout le bagne, sur les juifs, sur les esclavons, mes visions sur la montagne. J'interromps tout cela. Mais vivant, j'ajourne cette œuvre insondable, j'ajourne Méduse et Satan, et je dis au sphinx formidable, je parle à la rose, va-t'en. Ami, cet entr'acte te fâche, qui faire les boissons dorées. Je mets sur l'affiche, relâche, je vais rire un peu dans les prés. Je m'en vais causer dans la loge d'avril, ce portier de l'été. Exiges-tu que j'interroge le bleuet sur l'éternité? Faut-il qu'à l'abeille en ses courses, ou lisse au papillon qui fuit, à la transparence des sources, je montre le front de la nuit? Faut-il, effarouchant les ormes, les tilleuls, les joncs, les roseaux, pencher les problèmes énormes sur le nid des petits oiseaux? Mêler l'abîme à la broussaille, mêler le doute à l'aube en pleurs. Quoi donc, ne veux-tu pas que j'aille faire la grosse voix aux fleurs? Sur l'effrayante silhouette des choses que l'homme entrevoit, vais-je interpeller l'alouette, perchée aux tuiles de mon toit? Ne serais-je pas sans lieu, du bon sens, le jour où j'irai faire expliquer au HQ le latin du dies irae? Quand, de mon grenier, je me penche sur la laveuse qu'on entend, joyeuse, dans l'écume blanche, plonger ses coudes en chantant. Veux-tu que, contre cette sphère de l'infini sinistre et nu, où Saint-Jean frémissant vient faire des questions à l'inconnu, contre le globe âpre et sans grève, sans borne, presque sans espoir, où la vague foudre des rêves se prolonge dans le ciel noir, contre l'astre et son auréole, contre l'immense que sait-on, je heurte les bulles qui volent, hors du baquet de jeunes tons.